E don settle, no be small thing o. Una know say tomorrow na be Nigeria versus Cameroon o. Abeg, Nigeria player wey dey Ivory Coast, I wan use this social media take give una advice. Abeg, make una no let Cameroon win una o. Because Cameroon, normally Cameroon no qualify. They use best loser take go qualify. Yes. Make una no go allow best loser come go win una for Ivory Coast. Yes. Una know say we wey be Nigeria, we get enemy. Enemy wey we get, Ghana with Cameroon, we get them as enemy for football. No be small thing. Ghana now don use Ghana must go take pack their football go Accra. Okay, now e remain Cameroon. Now Cameroon now don dey betting up say never a time when Nigeria go fit win them for this match. Yeah, una know how Cameroon be now. Cameroon na people wey be say even though the rest country win them, then if we reach Nigeria, they no want make Nigeria win them o. If they win Nigeria, they dey celebrate, no be small celebrate, you know, they dey celebrate happy, you know. E go be like say na World Cup na they carry, you know. That the reason this one wey Cameroon come use best loser take qualify Nigeria wey dey Ivory Coast. Abeg, make una betting up well, make una no gree, una no go gree this year. You know say this year, the title of this year, we no wan gree for anybody at all. Make una no gree for Cameroon. I no wan make una gree for Cameroon. You see these two people wey I put for this front, oh, these two people wey dey front of this camera so, yes, na this one na be goalkeeper of Cameroon. The second one na be goalkeeper of Nigeria. Yes, tomorrow we wan know who be who, who be really Africa giant tomorrow. You know, abeg, Nigeria, make una no lose guard. We no wan hear at all. We no wan hear. We know that Cameroon no get time wey be say they will fit take win this match. Yes, we get 100% sure that Nigeria will win this match. Everybody, make una share this video for me. Thank.